Uno munsi reka mvuge isoko ry'umwana, duhereye ku cari bamwarikamwo, arico mukenyezi. Umukenyezi n'umugabo ni isoko ry'ubuzima, ariko umukenyezi niwe afasha umugabo akabubera inzira, urugendo n'amerekezo mu bimwerekeye. Hari ikintu nabonye ku bikoko cyampaye icigwa, mbere narashimikiye cyane ku gikoko cyitwa inkona. Inkona yaratumye ntangura kwiyumvira ko turi muri iri huriro. Rero si ukuvuga amajambo gusa, twahuye kugira ngo twigishanye, duheze tugire icyo tuzotahana. Mu gihe cyo kubaka umuryango, nicyo gihe cyo gutegura abana abubakanye bazokwibaruka. Nicyo gituma umukobwa ategerezwa kwibaza ati: "Umusore tuzokubakana turahuje imigambi mu gikorwa cy'ubuvyeyi?" Narakurikiranye rero umubano w'ibikoko, ingere vyitwararika ubuzima bw'abana bavyo. Akarorero nca ndagakura ku nkona. Ubwa mbere bwobwo, inkona, iyo inkonakazi, mvuge nti umuyabaga w'inkona, yumva ko hageze yuko ivyara, irageza inkona izo umugabo wayo. Tubanze tubimenye, inkona ntiharika, inkona igira umugore umwe. Iyo rero inkonakazi igeze, ifata ishami ikaridugana hejuru cyane, igaca irirekura rigakoroka rica mu nkona ngabo z'insore. Hanyuma rero kuba ari kugira ngo iyo nkonakazi ipime yuko hariho umusore ashobora gusama iryo shami ritarashika hasi. Iyo rero hagize inkoni risama, iyo arikoroye ikimenya ko ari we azoba umugabo wayo. Icyo gihe baba rero bafatanye, hanyuma bica uko ari zibiri zarikira hamwe icari hejuru cyane. Mugabo zirazi neza yuko igihe igiswi cy'inkona kizogera kuguruka, gishobora guhuruduka kigakoroka kuko kitarakomera. Ni ukuvuga yuko icyo gihe zose zigaburira ibiswi by'inkona mu cari. Ariko hageze ko bimera amababa, bitanguye gutatabiza, nyina w'inkona ntisubira kuzana ibyo kurya mu cari. Ikigenda nko ku metero 5, ikariraho ivyana bibona, kugira bigire inguvu zo kugenda gusangira na nyina muga bigurutse. Aho rero bavuga ko nyina kiba kiriko cigisha igiswi c'inkona kwitorera, kumenya naco kwitorera. Hanyuma inkona imaze kubona igiswi kigiye kikayishikira aho iri ko ku metero 5 kw'ishami, icikora ikigenda igasambagura ca cari, hagasigara ibiti bikomeye. Hanyuma bya biswi vy'inkona bitangura kubaho nabi, bikumva ko bibabara, kugira vyihe inguvu zo kuva mu cari, kuva muri confort. Iyo ndero rero irakomeye. Hanyuma ya nkonakazi iba yarapimye umugabo ko azoshobora gusama ivyo vyana bikorotse. Ni kiya gihe yapima ikorora ishami, kugira ngo se rero nawe ivyo vyana vyinanase ngo biguruke, biri hejuru cane, biraruha bigakoroka. Vyapararanganye rero, inkona igaca isanza amababa, bigaca bigwako, ikabimanukana gushika hasi. Bishitse hasi, guhera ico gihe ntibisubira kuduga, zica zivyigisha ingene nazo zironderera. Ico gihe rero zimaze kwironderera, inkona ibihejeje gucuka, ntizogaruka mu cari, vyose biba biheze. Rero iki kimenyetso c'inkona, ngaha hariho icigwa. Abavyeyi bategereza kumenya gutegurira umwana aho azotangurira ubuzima, bakamubungabunga, ari bamwigisha ko azoshikaho nawe nyene aba giswi cinobera. Umuvyeyi atarera umwana amwigisha ingene azovamwo umuntu, uwo muvyeyi nta ndero ariko aramuha. Hariho abana bubu avuga ngo papa ngo aratunze, ngo nije nzorya ivyiwe. Jewe ku ruhande rwanje narigishije abana banje yuko atawutorana se akiriho, se akiri, kandi n'umugani w'Ikirundi urabivuga, ntawutorana se akiriho. Ibya so, so arabibamwo, muwe waza araguhako, mugabo uzotorana ibya so hatakiriho. Umwana mwiza rero ni umwana amenya kwironderera abavyeyi bakiriho. Ndetse no mu migenzo y'Ikirundi, noneho no mu ibwirizwa shingiro ry'u Burundi, umwana amaze gushika mu bigero afise itegeko yuko ategerezwa kubungabunga abavyeyi, obligation yo kubungabunga abavyeyi. Umwana ageze mu bigero, ibwirizwa shingiro ntiribwira abavyeyi ngo uzobandanya umurera, ariko abavyeyi nabo bafise n'abitegeko ryo kubungabunga abana batarashika mu bigero. Tuze turumva rero ko turiko turera abana bacu, tubagaburira, tubambika, tuba turiko tubategura kugira ngo nabo baze bibeko na twebwe batubeko. Nico gituma ngaha twotwara ijambo ngenderwako ngo inkoni uzokwitwaza ushaje uyica ukibasha. No kuvuga umwana azogushigikira mu busaza umutegura akiri muto, agakura azi yuko nawe azoba umugabo. Umwana azoba ico umuvyeyi yamugize mu bwana, kuko mu Kirundi baca umugani ngo umwana apfa mwiterura, ngo buza gusha buratagata. Na cane cane mwebwe abakenyezi mufise uruhara runini, kuko umwana ariko aronka aguma ahanze amaso nyina. Sinzi ko murabiraba, umwana ariko aronka aguma ahanze amaso nyina. Amwigishije gutwenga akiri muto, azokurana umutima mwiza, azokura afise akanyamuneza, kandi azotera akanyamuneza mu kibano. Ariko akamwosa ajinyitse, aza aramukankamira, umwana azokurana umujinya, no mu kibano ntaco azobamarira. Rimwe na rimwe twebwe abavyeyi, cane cane twebwe twateye imbere kurusha abandi, dufise ingeso yo gushaka kugumiza abana bacu mu buryohe, kubaha ibyo bashaka byose mutaberetse n'iyo biva. Abo ni ba bana bakura tambuka zino, ni bamwe bakura kurambona bakwe, nibo bavamwo ibihumbu, ishirasoni n'insimbarubebe. Abana barashobora kubura ya ndero ya haziko, bakabura indero yo mu kibano. Hageze kuja kwiga ubumenyi naho bomenya ivyigwa bikabananira kubishyira mu ngiro mu buzima bw'igihugu n'ubuzima bwabo. Ko dushaka gukuza abana bacu neza rero, birakenewe ko tubigisha gutera intambwe no guhangana n'ibibazo by'ubuzima, kugira bipime, bapime impano zabo barose bakiri bato. Na kera ngo igiti cagororwa kikiri gito. Nivyo ubu vyumva bivugwa biragoye kubera impuhwe z'umuvyeyi, ariko ni ngombwa ko turerera abana bacu, tubarera tubereka ingene bashobora kwibeshaho mu guhangana n'ibibazo by'ubuzima bahura uko bukeye uko bwije. Ni mu gihe rero abana tuberetse inzira yo kwigerageza gufata ingingo ku ngorane bafise, ibishobora ko bonyene nabo batangura kwiyumva, bakiyemera, bagashira ukubute kandi bakihanganira ibibazo bahura mu buzima. Erega hariho umwana uno munsi ahuye n'ikibazo aca yiruka kwa se no kwa nyina, naho aba yubatse ga, naho aba yubatse, ukazibona yirutse kubaza nyina ngo je ndafise ibibazo ibi. Iyo wubatse uba uzi ko nawe wamaze gukura, ni ukuvuga ntuba warize hakiri kare. Ngo hariho umukobwa yagiye kubaza nyina ingene bacumba. Ngo yarashitse mu rugo, umugabo avuga ati uno munsi rero cumba turya ubugari. Ngo aca afata amazi, acaza arashiramwo ifu gushika biba umusururu, biranka kuba ubugari. Umugabo ati nta mugore nazanye. Umukobwa aca asubira iwabo kuja kubaza nyina ngo mbe bacumba gute? Nyina murumva yuko ari we yahamaramariye.